Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg mus thiab tshua. Lub sij hawm tam sim no ces peb tseem tab tom ua lub tsev no na, peb tab tom ua lub tsev no. Peb haj tseem muab cov xyoob no coj mus rau saud. Nyob rau sab hauv ces peb twb ua tau lawm na, peb ua rau sab saud rau peb ho yuav vov. Ntawm no ces lub no ces kuv muab thaij me ntsis me ntsis lub ntawm no rau nej tau pom thiab ho mus thaij nyob rau sab nram no na. Qhov chaw uas nram no ces nram qhov uas nej pom no, ntawm qhov chaw no ces yog peb tab tom ua lub hoob nab na. Lub hoob nab, lub hoob nab ces peb ua nyob rau sab nram no. Ces raws li kev teb kev chaw lawv tso cai lawm no ces ib lub zos ces muaj ib lub tsev thiab ib lub tsev da dej thiab ib lub hoob nab na. Qhov kuv tab tom thaij rau peb pom thiab sawv daws tau saib ntawm no yog lub hoob nab na yom. Lub no yog nyob rau ntawm peb zos lub. Ob tug kwv tij ntawm no tseem tab tom ua lub hoob nab no thiab, tsuas yog muab ua daug ua dig li no thiab yuav coj los txhos ntaub. Lawv muab txhos ntaub tau lawm ces coj los ua lub hoob nab na. Ho nyob rau ntawm tus khawb khawb no ces tshuav ib tug ncej thiab, tab tom khawb lub hauv paus ncej. Ho tshuav daim ntaub ces tsis tau nqa tau daim ntaub los na, tsis tau nqa tau daim ntaub los. Kuv muab thaij me ntsis me ntsis li no rau sawv daws ho tau pom thiab. Ib nyuag pliag no ces lawv ho nqa tau daim ntaub los rau kuv mam muab thaij rau peb sawv daws tau saib ua ntu zus na. Kuv muab thaij thaij me ntsis me ntsis li no rau sawv daws tau pom tias peb ua ib qhov chaw no ces ua qhov chaw rau uas cov kwv tij lawv nkawd nyob deb deb, nkawd mus ua zog deb los na, nkawd mus ua zog deb los yuav rov qab los hauv vaj hauv tsev ces nkawd yuav tsum los nyob rau ntawm qhov chaw no. Los nyob rau qhov chaw no ces dhau 14 hnub ces lawv li mam tau los hauv vaj hauv tsev na, lawv tau los hauv vaj hauv tsev. Peb ho tuaj ua qhov chaw ntawm no rau txais tos rau cov kwv tij nyob hauv peb zej peb zos, lawv mus ua noj deb, lawv yuav los nyob ntawm qhov chaw no puv li 14 hnub ces lawv li mam tau los vaj los tsev no na. Kuv muab thaij me ntsis me ntsis li no sawv daws tau pom. Tam sim no ces nyob rau sab saud ces peb twb cuab muab cov vuag no coj los vov lawm na. Cov hluas ces lawv nkawd nce tuaj sab saud thiab, haj tseem tab tom vov vuag ua lom zem ntws li thiab. Lub sij hawm no ces cov uas vov los vov ho cov uas thiaj vuag coj los los thiaj ho cov uas sawv saib los sawv li na. Cov uas nkawd sawv saib los sawv ho cov uas tab tom ua hauj lwm los ua li thiab, nyias muaj nyias hauj lwm li. Ntawm no ces yog kuj yog hauj lwm hauv teb hauv chaw thiab ces cov ua los ua, cov saib los saib ho cov uas tab tom nyias muaj nyias hauj lwm li na. Muaj nyias hauj lwm ces tus ua yam hauj lwm twg los muaj txhua tag li, twb yog mus zoo kawg thiab muaj cov kwv tij puab yib ntawm no, nkawd ua tau nkawd lub tag lawm ces nkawd ho los pab nrog peb ua na. Nkawd tseem tab tom rau siab ntso los pab nrog peb ua thiab. Vim peb tuaj lig lig ces cov kwv tij puab yib ntawm no nkawd tuaj ntxov ces nkawd ua tau nkawd lub lawm ces nkawd ho los pab nrog peb ua na. Nkawd pab nrog peb ua, tus ua los ua, tus zaum los zaum, tus nyob los nyob, tus sawv saib los sawv li. Ib leeg muaj ib txoj hauj lwm ua li os ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Txoj kev hais tias kab mob kev nkees no ces tsis muaj neeg xav tau li na. Sawv daws ua npaj los ntawm qhov chaw no los tsuas yog npaj los hais tias xav kom lub teb lub chaw lub zej lub zos hais tias sawv daws tau zoo noj tau zoo haus xwb, tsis xav kom lub zej lub zos muaj mob muaj nkees li os ib tsoom phooj ywg. Lub sij hawm tam sim no ces peb twb ua tau vov tau sab saud lawm na. Peb vov tau sab saud lawm ces peb ho yuav muab los xov, twb xov tau xws li sab pem thiab sab nram no thiab uas sab nram no na, ces peb twb xov tau li no lawm thiab. Raws li qhov uas sawv daws pom no na, peb twb muab xov los li no lawm, tseem tshuav nyob rau sab nram no thiab. Cov kwv tij sawv daws lawv kuj siv zog kawg li na. Lub caij tam sim no ces tshav kuj kub kub kawg lawm thiab ces sawv daws kuj sib sib zog lawm, ua pem kiag rau kom tiav rau sawv daws ho yuav mus so lawm thiab na. Tus twg los ib leeg muaj ib qho num na, ib leeg muaj ib qho num ces lawv tseem tab tom siv zog lawm. Tam sim no kuj ua yuav tau tiav lawm ces nkawd sawv daws los kuj los ua, sawv daws ua ke los ua rau qhov ntawm no thiab muab xov me ntsis me ntsis. Qhov uas ntawm no tau tiav lawm ces peb kuj yuav mus so no na. Tus twg los kuj siv zog kawg li os ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib txhua leej txhua tus. Tus kab mob 19 no nws kaj hnub kaj los ze lawm ces leej twg los kuj ua tag nrho lub peev xwm coj los ua vaj ua tsev coj los tiv thaiv tus kab mob 19 no xwb na. Peb yeej ua zoo ib yam li cov nraum no na, peb ua zoo ib yam li cov uas nej tau pom nraum no thiab. Nraum no ces yog nkawd cov kwv tij Puab Yig Li, ces nkawd kuj ua tau zoo zoo nkauj kawg li na, nkawd ua tau zoo zoo nkauj cuag li, ho peb lub ces peb ua tau ua dog ua dig xwb. Peb yeej ua zoo ib yam li cov nraum no thiab, peb lub ces peb ua dog ua dig, ho muab thaij thaij me ntsis me ntsis rau sawv daws tau pom. Ho nyob rau ob lub pem no na, ob lub pem no ces kuj yog peb cov kwv tij Hmoob li thiab, ob lub pem no yog peb cov kwv tij Hmoob li. Lub sij hawm no ces lawv cov kwv tij Puab Yig ces nkawd ua tau tag lawm na, nkawd tuaj ntxov ntxov ces nkawd ua tau tag lawm. Tshuav peb cov kwv tij Hmoob ces peb haj tseem tab tom tus twg los kuj siv zog kawg nkaus li thiab. Lub sij hawm no kuj lig lig lawm ces ib leeg los kuj siv zog, ob leeg los kuj siv zog thiab. Peb sib sib zog ua kom tau lub tsev no rau peb li ho yuav mus so no ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv cov saib sawv daws na. Txawm tias peb ua tau lub vaj lub tsev ua dog ua dig li no los sawv daws txhob muab nta tus nqi qis qis rau peb thiab os, peb thiaj li muaj dag muaj zog coj los tiv thaiv tus kab mob 19 no na. Tam sim no ces cov hluas no nkawd kuj siv zog li raws li nej tau pom ntawm no. Tus ua hauj lwm qhov twg los kuj rau siab ntso li na, rau siab ntso ua. Tus tias ua tau qhov twg los ua, tus tias ua tsis tau los ho so me ntsis me ntsis lawm thiab. Ho so tib nyuag pliag rau ces ho rov qab ua. Ho nyob rau ntawm qhov uas no ces yog qhov chaw da dej na, qhov chaw da dej twb ua tau li no lawm. Peb twb ua tau qhov chaw da dej uas kuv muab thaij thaij rau nej pom na, peb twb ua tau li no ces qhov chaw da dej rau cov kwv tij lawv mus ua noj haus deb los na. Tam sim no ces peb twb ua tau sab nraud lawm thiab ces ho tso cov hluas na, cov no yog cov hluas nyob rau peb zos no nkawd ho los cheb lauj, cheb tej nyim me qab vaj tsib taug ntawm no rau kom huv huv them rau lawv cov ua hauj lwm teb chaws los lawv ho yuav tuaj txais tos tias peb lub vaj lub tsev no txaus chaw nyob lawm no na, tias ua tau txaus ib qhov chaw nyob lawm no. Tam sim no ces nyob rau sab nraum no lawv kuj los khaws tej nyim me khib nyiab ua dog ua dig li no, tej nyim me hauv paus xyoob lauj, yam ub yam no tias sawv daws ua ib tag kis no ces sw sw lawm ces sawv daws ho los khaws na, los khaws tseem tab tom khaws li thiab. Tus khaws los khaws ho tus mus los mus, tus los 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 li. Ib leeg ua ib yam hauj lwm, tus xov los tseem keej tab tom xov li thiab. Sawv daws kuj rau siab ntso, lub sij hawm no ces twb lig lig lawm ces koj los koj paub koj num, kuv los kuv paub kuv num, sawv daws sib tw sib tw sib tw siv zog ua na. Ua tas no li twb tau ib tav su no lawm ces kuj yuav los tiav lawm thiab ib tsoom phooj ywg. Muaj ib txhia los kuj sab sab cuag lawm thiab, ho muaj ib txhia los kuj tshaib tshaib plab lawm kuj tsis tau lawm thiab ces kuv muab thaij me ntsis me ntsis li no rau sawv daws tau pom, mam sib ntsib nej dua na.